Булчут тыаҕа сылдьар кэмигэр сиэри-туому тутуһуохтаах, өбүгэлэр үтүө үгэстэрин кэһиэ суохтаах. Эдэр киһи тыаҕа бултуу тахсарыгар маннык бобуулары тутуһуохтаах. Өлбүттээххэ сылдьыбыт киһи бултуурун түөрдэн хонукка тохтотуохтаах. Таҕыстаҕына тыа, үөл иччилэрэ булту бэрсибэттэр. Өрүсүһэр, атын киһиэхэ туһаайыллыбыт булду ылар сатаммат. Ылар түгэҥҥэ киһи булда ханнан, көтөр-сүүрэр тоһуйбат, куота сылдьар буолар. Булдуттан чугас дьонугар бэрсиэхтээх. Көҥөһө суох бэринньэҥ булчукка баай байанай булду куту анньар. Атын киһи сэбигэр-сэбиргэлигэр, туһаҕар сохсотугар, туутугар, илимигэр киирбит булду көҥүлэ суох тыытыллыбат. Улахан булка, эһэҕэ, тайахха, табаҕа сылдьар булчут кыра булду куобаҕы, мас көтөрүн уонна датыны көрдөҕүнэ бултаспат, көннөрү аһыыргар эрэ өлөрөр. Көтөрү-сүүрэри харыстаан бултууллар. Бултуу сылдьан үргэн хаалыы диэн мээнэ айтаарбаттар, оту-маһы алдьаппаттар.